Vinto. Vinto, on etteda? Yettorema? Bari. Vinto bari. Ko honto jeeda? Guinée. Honto mawɓe maɗen gonte Guinée. Siɗandi. Bamba Sabere. Bamba Sabere. Ok, Bamba Sabere konto jeeya? Ko ville hombo jeeya, ville Njano. Yanda. A meeɗi yaade Guinée ka meeɗa yaade Guinée? Eyi kono harnam fanno noon. Harɗa konɗa payko. Ok. Kono ɓe nata en ka Poular? En. En? Così. Così. Uno. Ok. Go. Go. Kono ɓe nata 10? 10. Sappo. Kono ɓe nata 17? 17. Sappo Joy. Jeɗɗi. Kono ɓe nata 50? Capanɗe joyi. Capanɗe joyi. Kono ɓe nata 75? Ɗon noon mi wallatama. Non lo so. Capanɗe. Ok, 50 ni capanɗe joyi ka? Sa ɓeydi ɗo nogay wona joyi. Wona capanɗe? Non lo so. Ok. Donc, kono ɓe nata 100? Sempre, question sempre. Kono ɓe nata 100? Quanto era? Non ricordo. 100, non 100. Non ricordo. Non ti ricordo. No. Anda. Kono ntira? Fatumata Diallo mi wiyete. Fatumata Diallo an? Aminata Diallo. Aminata Diallo. Ko honto mawɓe immori lagine ɓawi wono ɗo la andi dañi ɗo ko ɗo jiɓe ɓe jandu ɗon. Ko honto lagine jeeɗa? Mamou. Labbe. Poular ngal on nanay ka on haalay? Min nanay mi wolay. An? Foy mum. Ok. Kono ɓe nata 1 e Poular? Go. Kono ɓe nata 10 e Poular? Sappo. Kono ɓe nata 17 e Poular? Sappo e jeetati. Sappela. No, sappo e jeɗɗi. Sappo e jeɗɗi. Kono ɓe nata 50 e Poular? Capantati. Capanɗe joyi. Ok. Kono ɓe nata 75 e Poular? Vabbè. Capanɗe no. Oui. Mi andate. Mi anda. En feƴƴoy? Ok. Kono ɓe nata 99 e Poular? Andi? Oddio. Mi anda conduce. Anda ka. Ok. 100? 100 ko temedere. Temedere. No waɗen goɗɗo ko ɓurɗo soyde on ɗo. Avevi detto che erano 3. Sì, ma si arrivavano. No, l'ultima. O dernier giorno. Ok. Scusi. Dernier. Ok. Mi hanno 50 ans. Ok. Mi hanno 25 ans. Mi si maybe 100 ans. Ok. Anche Germano. 75. 75. No, 75 non ko non inde ka pro. Capanɗe jeeɗiɗi e Joy. Capanɗe jeeɗiɗi e Joy. Capanɗe jeeɗiɗi e joyi. Joy. Ok, aray bandiraɓe jarama aray ko jaaɓiɗa men ko on ɗum innata haray gore e maɓe sengo ka Poular. Grazie. Ɓe nanta italen ɓen grazie ko on jarama wa. Ok, dernière question. Milla mari 50 ans. Miñan anno mari 25 ans. Si mi heeɓi 100 ans, miñan an ko duuɓi jolu mari? 75 ans. Min to mi heeɓi 100 ans, miñan an ko duuɓi jolu mari? Oɗo ni 75 ans, min noon la andi. Ñamma ko duuɓi jolu mari? Alors, min la mari 50 ans, miñan anno mari 25 ans. Feccere duuɓi andi. Ñande mi heeɓi duuɓi temedere 100 ans. Ara miñan an ko duuɓi jolu mari? O minani attends. 50 ans? Non, ko haali kon ɗo. On no wayni? Mi yedditi. An wiɗa? 75 ans. Aɗa expliquer ko honno wonata 75 ans? Parce que haray ko kanko o mari 25 ans an haari ɗo mari 50 ans. Donc si ɓe ɓeydi 50 ans ko 50 ans ma haray woni 100 ans. Si ɓe ɓeydi ɗon 50 ans ko 25 makko haray mo heɓi 75 ans. Félicitations, ko non woni?
Merci, on golli. Albarka ba.